Horas ma banta ganupan, nasiam kuria na hinaholongan, marhitei himbauan ni pimpinan pusatta, sonai age pemerintah pusat, pemerintah Kota Banjarmasin, pakon PGI pusat, GKIW Kalimantan Selatan, mangujur hita ase mandalankon ibadah di rumahta bei. Jadi dear bapa inang hita ganupan, ase marminggu maribadah ma hita tongah-tongah ni rumahta bei. Dear pungkah hita ma ibadahta marhitei na mandoding hita Haleluya nomor 471 ayat 1 das hubani 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pintori Ham ma ahu ale Naibata, patorsa Ham pakarangku marimbang bangsa na so daulat. Paluah Ham ma ahu humbani halak panipu pakon pargeduk. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan, paridop ni uhur anjaha parpintor, tarima kasih ma Bamu, ai ipaluah janah ipatorsa Ham do hanami humbani hagauon ampa tahi-tahi ni parjahat. Goki Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase Ia ma mangajari hanami, laho mangahapkon banggal ni sitaronon ni Anak-Mu manghophop janah mamintori hanami. Luluhon Ham ma hanami bani ganup goluhnami, ai Ham tumang do haporusannami ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei-hitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 304 ayat 1 tambah. langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai pangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousanami anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dousani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i Bapa. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 149 ayat 1 pakon ayat 2. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima tangar hita ambilan, mandoding hita Haleluya nomor 459 ayat 1 tambah 4. na hinaholongan, ambilan banta bani panorang on, bani Minggu Judika sadari on, ai ma na tarsurat bani 2 Petrus bindu 1 ayat 1 das hubani ayat 9. 2 Petrus bindu 1 ayat 1 das hubani 9. Humbani si Simon Petrus, juak-juak anjaha apostel ni Jesus Kristus, hubani sagala na dob manjalo haporsayaon, na dob hargani songon na jinalonami, marhitei hapintoron ni Naibatanta ampa Jesus Kristus Sipaluah in. Sai lambin martambah ma bani nasiam idop ni uhur ampa damei, marhitei panandaion nasiam bani Naibata ampa Jesus Tuhanta in. Ibere hagogohon ni hanaibataonni ai do banta sagala na porlu bahen hagoluhon pakon hadaulaton marhitei na itandai hita Ia, na mandilo hita marhitei hasahaponni ampa hadearonni sandiri. Marhitei ai ibere do banta bagah-bagah ni na maharga ampa na banggal tumang, ase marhitei ai boi nasiam maporus humbani hamagouan na i dunia on. Pinaroh ni hisap-hisap anjaha gabe parlupei nasiam bani hanaibataonni. Halani ai, haringkaskon nasiam ma humbani sagala gogo, pataridahkon dear ni parlahou ibagas haporsayaon nasiam. Dob ai, hapentaron ma ibagas parlahou na madear ai. Dob ai panrajaon diri ma ibagas hapentaron ai. Dob ai hasabaron ma ibagas panrajaon diri ai. Dob ai hadaulaton ma ibagas hasabaron ai. Dob ai holong ni uhur bani hasoman ma ibagas hadaulaton ai. Dob ai holong bani haganup ma ibagas holong ni uhur bani hasoman ai. Ai anggo jumpah in bani nasiam, anjaha martambah-tambah, seng paturhon ni nasiam rayohan, anjaha seng marbuah, laho mananda Jesus Kristus Tuhanta in. Tapi bani ise seng jumpah ai, halak na mapitung ma ai, anjaha parpangidah na sompit, na dob lupa bani haborsihon humbani dosa-dosani hinan. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinaholongan, salah sada tugas utama ni halak Kristen hita haganupan, ai ma bertumbuh. Bertumbuh ai ma marbanggal. Janah ibagas na marbanggal ai margogoh, janah marbuahkon na madear. Anggo sada suan-suanan lang martumbuh, lang marbanggal, hurang do gunani anggo lang manghasilhon buah. Janah anggo bertumbuh hita ibagas hagoluhanta, tontu lambin buei ma hasilni, lang pitah hubanta sandiri, tapi hubani halak na legan. Janah sebagai halak Kristen na manggoluh lang pitah ibagas angkulanta secara pardagingon, tapi maningon marbanggal do hita nai homa age secara rohani. Sada manuk-manuk na gordaha, ai ma burung rajawali, dong do 90 sentimeter ginjangni, janah ganjangni habongni lobi hurang 2 meter. Ipaturei do sarangni bani dolog na gijang, janah 700 kilo boratni. Nyaman tumang, gariada boi ibaen ianan modom ni jolma. Ia sandiri patureihon sarangni humbani suga-suga pakon humbani masam ni batu-batu. Janah dob konsi ai, humbani hulit ampa ambulu ni pinahan ilapitkon ma bani sarangni ai. Bani mulani ipamanja indungni na gordahan on do ganup anak-anakni marhitei na torus-menerus manulangi sipanganonni ai. Sanggah marumur 6 das hubani 7 minggu, anak ni na gordaha on iparseda indungni ma sarangni. Dobni borgohan ma anak na gordaha on, irik ma tumbuh tubuh ambulu na kasar bani angkula ni sidea. Dob konsi marumur 11 das hubani 12 minggu, ilajou na gordahon on do indungni on do anak-anakni idabuhkon hu jurang, ase marlajar habang. Sanggah anak-anak on madabuh, halani lape malo sidea habang, mintor roh do indungni ai mandukung anakni hu atas habongni. Proses on terjadi berulang-ulang, das konsi anak-anak ni nanggordaha ai boi habong sandiri. Hira-hira sonai ma nasiam hasoman proses bani goluhta sebagai halak na porsaya. Sonai ma pardalanan ni partonduyonta mangadopi, mandompakkon buei ni tantangan ni goluh on. Marproses do hita age marhitei sitaronon, marhitei buei ni na masa bani goluhta. Tontu botoh hita do bahasa lang adong sada humbanta be na boi ijamin bebas humbani sitaronon. Tapi marhiteihon ni proses ai, lambin dewasa ma hita, lambin marbanggal haporsayaonta, lambin buei homa ibotoh hita aha na boi ibahen hita marhitei goluhta on, porini dong pe masalah demi masalah bani dirinta. Hita haganupan sonai hita. Marhitei ambilanta on iojur hita, ase boi ma hita bertumbuh ibagas goluhta, ibagas haporsayaonta. Ase ambilanta on mangojur hita, ase boi hita berproses ibagas haporsayaonta. Tidak ada satupun dari kita yang bisa terlepas dari proses kehidupan ini. Kita semua akan mendapatkan sebuah proses di mana iman kita akan diuji. Dan ketika iman kita semakin bertumbuh, semakin dewasa, maka semakin besar pula tantangan dalam hidup kita. Dan oleh karena itu, melalui firman Tuhan hari ini, kita diingatkan bahwa sebagai orang yang percaya, sebagaimana yang dirasakan oleh Simon Petrus sebagai juak-juak ni Naibata na padaskon ambilan i tongah-tongah ni tantangan zaman ni sidea, mereka diajak untuk terus-menerus dewasa dalam iman, bertahan, berusaha, dan berjuang dalam iman. Halani ai piga-piga na sihol ipangindo ambilanta on banta na parlobei, ulang ma adong kesombongan i tongah-tongah ni goluhta. Ulang adong hita na marasa gogohta lobih humbani hasomanta, baik ai secara parangkulaon, baik ai secara haporsayaon. Karena ketika orang sombong secara rohani, maka itu akan menghambat pertumbuhan iman. Halani ai maningon do hita totap martoru ni uhur, totap hita mangandalhon gogo na humbani Tuhan, age pe i tongah-tongah ni goluhta on, mungkin sipata lolei hita, sipata loja hita mandompakkon bage-bage ni goluhta. Tapi itokankon banta, ase totap ma hita ibagas toruh ni uhur. Na paduahon, dingat hita ma, hita on halak na ipaluah Naibata. Halani ai maningon do hita mambotoh bahasa ise do na paluahkon hita, janah aha do hasil ni na dob ipaluah Naibata hita bani goluhta na iparjabolon ni dosa. Ketika orang sudah diselamatkan, sudah dibebaskan dari belenggu dosa, maka haruslah dia mencerminkan bahwa dia adalah orang-orang yang menerima idop ni uhur, menerima belas kasihan. Dan inilah yang menjadi berita yang sangat-sangat menghibur kita di tengah-tengah suasana virus corona ini. Tontu nasiam bapa inang, dong do biarta, dong do kekhawatiranta marhitei masalah virus corona na dong i dunia on, terlebih hita Indonesia on, sonai age secara khusus hita i kota Banjarmasin on. Tapi marhitei ambilan on ibotoh hita bahasa totap do Tuhan Jesus in paluahkon hita age ibagas hasunsahan pe. Na patoluhon, anggo domma ijalo hita idop ni uhur ai, maningon do ibere hita dirinta laho marhasadaon hubani Tuhan. Maningon marhadaulaton do hita. Ulang homa hita gabe lang mananda Tuhan halani bahat ni tantangan ni jaman on. Gabe mabiar tu hita mangidah tantangan on, gabe lupa hita martonggo. Halani gobirta mangidah virus corona on, gabe lang marminggu hita i rumahta be. Tarpodom hita halani gobirta mangidah aha na masa i media sosial, televisi pakon na legan. Tapi justru marhitei bahat ni masalah bani goluhta, justru hita iarahkon ase lambin mananda kuasa ni Tuhan. Na paopatkon, anggo isobut ma hita halak na dob marbanggal ibagas haporsayaon, tontu maningon marbuah do hita. Buahni ai do na irasahon hasoman. Buahni ai do na idaihon hasoman. Buahni ai do na boi berpengaruh bani hasoman. Halani ai maningon do hita berjuang. Ibarat sebuah tanaman yang harus terus-menerus disirami, diberikan pupuk, diberikan segala sesuatu yang diperlukan, sehingga tanaman itu tumbuh subur di tengah-tengah cuaca yang kurang baik, di tengah-tengah banyaknya tantangan hama, banyaknya tantangan perusak-perusak tanaman, baik itu binatang-binatang liar, tetapi tanaman itu harus berjuang terus tumbuh besar dan akhirnya menghasilkan buah. Hira-hira sonai ma nasiam bapa inang goluhta on. Maningon do totap hita marbuah. Maningon do totap hita pataridahkon horja na madear age pe i tongah-tongah ni bahat tantangan. Memang tidak ada satu orang pun yang bisa memastikan kapan virus corona ini akan berakhir. Tapi itu juga jangan menghambat kita untuk berhenti melakukan kebaikan. Bagi Anda, saudara-saudaraku, jemaat yang terkasih, yang menjadi para medis, apakah itu dokter, perawat, dan orang yang bekerja di rumah sakit, puskesmas, dan tempat-tempat untuk pelayanan kesehatan lainnya. Teruslah berbuat baik, teruslah berkhidmat. Jika Tuhan memakai kepintaran dalam dirimu untuk berbuat baik, tolonglah orang-orang yang membutuhkan. Sonai hita ganupan, aha na dob ianjurkon pamarentahta, apa yang sudah dihimbau oleh pemerintah kita, maka itu yang kita laksanakan sebagai juga bantuan kita kepada para medis, kepada orang-orang yang berjuang di garis terdepan untuk menangkal virus corona ini. Harus ada buah. Harus kita perlihatkan bahwa masing-masing kita bisa berbuat untuk diri kita, untuk keluarga kita terdekat, untuk orang lain, tetangga kita, bahkan untuk seluruh dunia. Halani ai piga-piga buah na maningon ipataridahkon hita sesuai bani ambilanta on, ai ma na parlobei, dear ni parlahou, kebajikan. Maningon jenges do parlahouta. Ulang homa mambuat hal-hal na manguntungkon diri sandiri hita i tongah-tongah ni situasi na tarsosak on. Maningon taridah do kebajikan. I masa-masa panaronon on, masa-masa yang penuh dengan penderitaan, tangis, kecewa, ketakutan ini, janganlah ada kita yang mengambil kesempatan dalam kesempitan. Tapi marilah kita semakin memperbaiki parlahou kita. Itulah buah yang terbaik. Kita melakukan kebajikan. Apa hal kecil yang bisa kita lakukan bagi orang lain, bahkan bagi diri kita sendiri, itu juga adalah buah humbani haporsayaonta. Na paduahon hapentaron. Dalam bahasa Junani disebut gnosis. Artini ai, maningon pentar do hita mamilah, mamilih aha do na dear bani goluhta, aha na lang dear bani goluhta. Hubahen sada perbandingan, hubahen sada gambaran sesuai bani kondisinta sondahan on. Buei do na masa i media sosial, bapa inang, buei do na masa i tongah-tongah ni pewartaan masalah virus corona on. Maningon bijak do hita mamake media sosial, maningon bijak do hita mamake mamilah-milah aha do na patut na boi i-share hita, ase mangurangi dampak-dampak yang tidak kita harapkan. Adong do dampak yang secara tidak langsung membuat orang panik halani mangidah buei ni pemberitaan-pemberitaan pasal virus corona on. Tapi ai ma na ipangindo banta hapentaran yang bersifat bisa bijak memilih yang terbaik. Na patoluhon, penguasaan diri. Penguasaan diri ai ma kemampuanta mengontrol dirinta. Jadi age pe ibotoh hita domma lambin martambah korban positif virus corona on, das hubani 1100 sekian, na parpudi tangar hanami bani televisi, janah piga-piga na dob marujung goluh, janah piga-piga na dob malum, ulang ma ai mambahen hita gabe lepas kontrol. Tapi mari itu membuat kita menjadi orang-orang yang bisa menguasai diri. Khususnya anjuran dari pemerintah, anggo saboi-boini i rumahta be ma hita. Halani ai do bapa inang iusahahon hita maribadah hita i rumahta be, mambahen partonggoan hita i rumahta be. Janah anggo pori-boini, saboi-boini hita ulang pala martumpu-tumpu hita bani keramaian, ase menghindari hal-hal na lang boi ikontrol hita. Na seterusni isobut ai ma buah ni ketekunan. Boi do hita bertahan bani kondisi on, ai ma na isobut hupomone, ketekunan. Bersabar. Di samping kita bersabar, kita juga berhikmat. Kepintaran itu kita pakai bagaimana kita bertahan hidup. Kita belanja supaya bisa mengisi persediaan makanan. Kita menjaga kesehatan, bagaimana supaya kita memiliki daya tahan tubuh. Itulah yang disebut sebagai pertahanan. Memakai hikmat, memakai akal budi, sehingga ketika kita menghadapi masalah, secara khusus masalah yang kita hadapi sekarang ini, virus corona ini, kita memiliki ketekunan, kita tetap berdoa kepada Tuhan, sembari kita juga menjaga kesehatan diri kita. Sai andohar Bapa Inang, marhitei cara ai, yakin hita, itorong Tuhan do hita mandopakkon masalah on. Na selanjutni ai ma hadaulaton. Hadaulaton ai ma na songon parsaoranta bani Tuhan. Ulang hita das lupa martonggo, ulang hita halani ipindahkon ibadahta i rumahta be, gabe lang homa marminggu hita, gabe lupa hita martonggo, halani domma ibere himbauan banta ase ulang be hita martumpu-tumpu. Tapi parsaoranta pakon Tuhan ulang sampai lupa hita. Marhiteihon ni haganupan ai, hapentaran, hadaulaton, hupomone, ketekunan ai, boi ma ai ganupan mangkorhon na isobut holong parsaninaon. Kasih di antara persaudaraan, mandalankon holong hubani hasoman, age pe sama-sama hita mabiar be, sama-sama kita harus menjaga diri, tapi kita sempatkan, kita juga bisa menolong orang lain melalui komunikasi yang baik, melalui pertolongan-pertolongan, baik itu sifatnya kecil, baik itu bentuknya besar maupun kecil. Karena melalui holong parsaninaon ai ma boi i-share hita, ibagihon hita bani holong hubani ganup jolma. Nasiam hasoman, marhitei ambilanta on, mungkin idah hita tantangan ni Simon Petrus bani jamanni ai ma mandopakkon ajaran-ajaran palsu, mandopakkon tantangan-tantangan eksternal, perkembangan ni Injil, perkembangan ni hata ni Tuhan na ibaritahon sidea i sab dunia bani panorang ai. Janah tantangan ni hita ganupan na porsaya nuan on bani Tuhan tontu marbage-bage. Secara khusus kondisita bani panorang on, secara global kita menghadapi persoalan yang sama, menghadapi tantangan yang sama, virus corona. Tapi marhitei on ni ambilan on, iojur do hita, ase totap hita berusaha, ase totap hita pataridahkon buah ni haporsayaonta. Jangan kita mau berdiam diri tanpa berbuat apapun. Sebab iman itu bukan iman yang mati, iman itu bukan iman yang berdiam diri, tapi iman itu adalah iman yang bertahan, iman yang berjuang, dan iman yang terus-menerus bertekun dalam doa dan perbuatan. Halani ai, pori adong pe hagobiran banta, ulang ai manaluhon haporsayaonta. Jangan itu sampai mengalahkan iman kita, tetapi biarlah segala sesuatu yang kita hadapi sekarang ini terus kita berjuang melalui iman dan perbuatan kita. Songon hata ni umpasa na mangkatahon, idurung ma haporas i tao ni aji bata. Sai andohar ma hita horas-horas ihasomani Tuhan Naibata. Sai horas ma hita ganupan, das bani panorang na iberehon Tuhan pajumpa hita use bani parsaoran na majenges. Rap martonggo hita, bapa inang hita haganupan kuria na hinaholongan, ase haganupan hita marsidukungan ibagas tonggo, janah berjuang hita mandompakkon haganupan na masa bani goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marayak nagori atas, tarima kasih Tuhan bani hataMu na dob ijalo hanami. Pargogohi Ham hanami Tuhan, ase totap hanami berusaha, berjuang mandompakkon aha na masa bani goluh nami. Borat tumang Tuhan, na ihadapi hanami bani panorang on, halani virus corona on. Buei do dampak na ihasilhon ni virus corona on bani goluh nami. Tapi Tuhan, hataMu mangojur hanami, ase totap hanami berusaha secara akal budi, secara haporsayaon, idalankon hanami Tuhan, ase haganupan in ipake hanami, ase boi hanami bertahan, bertekun, sehingga pada waktunya nanti kami akan menang menghadapi tantangan hidup kami. Porsaya hanami Tuhan, tongtong do Ham mangurupi hanami. Urupi, pargogoi Ham haganup kuria-Mu na beribadah i rumah ni masing-masing, Tuhan. Anggo dong sidea ibagas na hurang sehat, pamalum Ham. Haganupan dakdanak nami, Tuhan, jagai Ham. Haganupan niombah ni kuria-Mu das hubani pemuda-pemudi nami, bere Ham, Tuhan, hajorgiton, bere Ham bani sidea hapentaron mandompakkon situasi on. Terlebih hanami boi manguasai diri, Tuhan, haganupan, age hanami orang tua, boi hanami ibagas na bertekun, berdoa, dan terus mengandalkan kekuatan Tuhan. Tarima kasih Bamu, Tuhan, pardosa na banggal do hanami, palobei sasap Ham ma dosa nami in, ase talup hanami manjalo pasu-pasu-Mu. Marhitei Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amen. Paima iunuskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen bindu 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Dodingkon hita doding Di Sini Aku Bawa, Tuhan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah bennami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma isomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasu-Mu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ondoskon bani Jesus haganupan diringku. Ondoskon bani Jesus haganupan diringku. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhku. Ham Tuhan Jesus Kristus, ihophop hanami jolma pardosa on. Ibagas unduk ni uhur do hanami nuan roh hu lobei-Mu, mardingat banggal ni holong-Mu. Itadingkon Ham do hasangapon-Mu, anjaha sirsir do Ham marianan i tongah-tongah ni jolma pardosa. Iparnalang Ham do diri-Mu laho paluahkon hanami humbani uhuman ni dosa nami. Halani holong-Mu na banggal in, sirsir do Ham manaron laho paluahkon hanami pardosa. Ajari Ham ma hanami mangkargahon panaron-Mu in, marhitei na tongtong sirsir hanami mardalan bai dalan-Mu, anjaha manggoluh ibagas harosuh-Mu. Tobu Ham ma hanami, ase pitah Ham iajamhon hanami, janah gabe pangguruan nami, ase ulang soya panghophopon-Mu in. Tarima kasih Bamu Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, Sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum hihorbangon. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.